Махтал тыллары күндү учууталларбар этиэхпин баҕарабын. Эһиги үөрпүт биһиилэргитин, кыраҕа сырдыкка ииппит үтүө тылларгытын бу киэҥ аартыкка төнөр олохпор өйдүү-саныы сылдьыаҕым. Баҕарабын ыарахан түбүктээх үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, доруобуйаны уонна тус олоххутугар дьолу-соргуну. Күндү, эйэҕэс санаалаах учууталларбар барҕа махталбын тиэрдэбин. Баҕарыам этэ бастатан туран, саха алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр, дьиэҕитигэр-уоккутугар үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, хаһан даҕаны ыалдьар-хомойор диэни билимэҥ. Уонна дьиҥнээх, истиҥ убаастабылы. Барҕа махтал эһиэхэ, тапталлаах мин учууталларым. Ытыктабыллаах учууталларбын, эһигити выпускниктар ааттартан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ алмаас курдук кытаанах доруобуйаны, үрүйэ уутун курдук ыраас санааны, үлэҕитигэр ситиһиини. Эһиги биэрбит дириҥ билиигит олоҕум суолун салайа туруоҕа. Тапталлаах оскуолам сайда, үүнэ, чэчирии турдун. Күндү учууталларым, махтаныам этэ эһиэхэ, оскуолаҕа үөрэммитим тухары элбэх билиини-көрүүнү биэрбиккитигэр, сүбэлээн-амалаан сөптөөх идэни талбыппар, эһи баар буолаҥҥыт үөрэх оскуолабын ситиһиилээхтик бүтэрэн эрэбин. Уонна эһиэхэ баҕарыам этэ, үлэҕитигэр үгүс ситиһиини, туох баар кэрэни, дьоллоох буолун. Учууталларбын үөрэх өттүнэн иһиини сүрүн оскуолаҕа киириэхпиттэн үөрэтэн, такайан, элбэх билиигэ-көрүүгэ үөрэтэн, киһини оҥорбуккут, киһи курдук. Уонна бэйэм этиэхпин баҕарабын, ЕГЭ-бэр кыһаллан, үчүгэйдик этэҥҥэ туттаран, эһини бэлиэтии гыммакка, үчүгэйдик этэҥҥэ буоллаҕа. Күндү олох киэн аартыгар көрчөх гынан көтүтэр, Билиикиэн байҕалыгар сирдээбит учууталларым, иккис ийэм кэриэтэ киһим Татьяна Константиновна, ис сүрэхпиттэн долгуйан туран махтал маанытын, баһыыба бастыҥын этэбин. Баҕарабын билии-көрүү чыпчаалыгар дабайар тардыһар бастыҥ үөрэнээччилэри, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, тус олоххутугар чиргэл доруобуйаны, уостубат уйгуну, быстыбат быйаны. Күндү үс сылларбар истиҥ ыраас тыл, махтал тылларбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Бу 11 сыл быһа үөрэтэн такайан, улаатыннарбытыгар элбэх билиини-көрүүнү биэрбиккитигэр махталым буолар. Баҕайым суохтугар кытаанах доруобуйаны, бу сирдигэр баар үтүөнү-кэрэни.